everybody at the party left. All the stubborn shoes in a bed. The sun is gone, it's getting late, but my green prayers won't let me down yet. 'Cause I can't help it anymore. I just lose control. They say that I will never get out of this hole. Woo! They don't understand. This is just what I want. They don't understand. This is just what I want. Funky flowers, funky flowers, funky flowers, funky flowers, funky flowers, funky flowers, funky flowers. But now I've got the funk. They don't understand. This is just what I want. They don't understand. This is just what I want. But now I got the funky. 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 Funky flowers, funky flowers, funky flowers, funky flowers, funky flowers. But now I got the funky. ¡Uy, cuánta mendiga energía! ¿Cómo está, compañero? Compañeros, ¿cómo están? Bienvenidos. Sí que con este, mira, chato, con este de del de acá. Vamos con este los Para que entrevistamos. vayan Déjeme dando su preguntar. nombre, a ver. En el bajo haciendo slap como si estuviera Ya, en su casa loco. divirtiéndose. Owen, me llamo Owen. En la bataca, tocando la Johan, batería como Johan del Mendoza. Garibaldi. Oiga, y en la guitarra, miren, nada más. Mire, ya con el puro look, usted ya sabe que toca funk. Germán. Germán. No es peluca, ¿verdad, Germán? Qué buena greña. No, pero espérese usted, además, la Qué actitud sabroso. y todo lo que trae. A ver, espérense, ¿cuánto tiempo lleva de existir The Soma? Pero están en chavitos, ¿eh? A este le ¿Quién acaba es de el dar vocero? permiso su mamá. ¿Quién habla? Él levantó la mano. Usted mero, adelante, Es el compañero. Caimán. Él es el Caimán. Ahorita es Aprox- vocero, mañana será Caimán. A eso. Aproximadamente unos 4 meses, creo. No, en serio. Y Sí. están ya tan amarrados, pues ¿dónde se conocieron? Pues de hecho nos conocemos desde secundaria, pero sin embargo nunca empezamos ningún proyecto en esos años Hasta que nos dijeron, conocíamos. ¿ahora es cuándo? ¿Y por qué funk y no covers de Soda Stereo, por ejemplo? Ay, o no qué sé. tantos, ¿verdad? O así, Dios que santo. como otros tantos miles de millones de Porque el funk es chido, es divertido. A Wilbur. Es padre, hay que divertirse, la ¿A música quiénes es oía eso. usted antes de empezar este grupo? Además de Screamland. ¿A quién oía? Aparte de... Aparte de Screaming Ay. Headless Torsos. Claro. Ah, yo tenía más influencias, de hecho, de Radiohead, pero ellos me pegaron la de Red Hot Chili Peppers. Te pegaron Usted, maestro, ¿a quién oía? Mire, yo siempre he oído y mi banda favorita creo que va a ser Muse, la verdad. Ok, o sea, nada que ver. ¿Y el compañero? ¿Y usted a quién oía? Red Hot Chili Peppers, The Strokes. Este los contagió. sí. Con este bailaron, bueno, en fin. No se le ocurra salir, por favor, nada más con un calcetín, luego les Oiga, explico sí, por qué luego sabemos dónde. Redes sociales, es lo que toma la Sí, foto, ya están señora. en plataformas con Sí, toda sí, su sí. música. En Instagram pueden buscarnos como The Soma Oficial. Así Todo como junto, suena, The todo Soma. junto, The Soma De- Oficial. Soma, en no inglés. se asoma, No, sí, The Soma. THE, Soma
oficial. Ahí está la en foto, Instagram. la das a la playera. Esta, cuando se presenten en el auditorio, sacamos una playera con Estos, júremelo, en un año no nos van a hablar. esta. A ver si no. Oigan, estábamos ahorita acordándonos al empezar el programa que sí nos ha pasado. Sí, con el Manuel Medrano, Yo cuando a la antes de ser Motobaby famoso. la entrevisté así en la calle afuera de un mercado y hasta la puse a cantar. Oh, sí. O sea, y luego pues ya ahora ya Y el dudo Medrano que me igual. hagan. Pero a ver, compañeros de ¿Cuál van a Soma, interpretar ahorita? ¿con qué chavos? rolita nos despedimos? Nos despedimos con... Quería hablar él, pero no Quería sé. La hablar. siguiente Bata. canción se llama Stars y es una canción acerca de amor, pero no tan romántico, sino de disfrutar lo que está en este momento La y alegría. no preocuparse No, hedonista el por los asunto. problemas Ya, del hay que futuro en disfrutar realidad. el momento, Pues vamos chavo. encuerándonos todos de una. No, Ah, espérenme. no creo, Este lo chavo. dejamos aquí. De Soma. Uy, qué bárbaro, qué ritmo. Acomódese, compañero, adelante, aquí. en Capital. ¿Por cuál? Venga.